10 munud wedi chwarae, tafliad hir arall, Bale yn cael ei helpu mlaen, ac yna nôl, Scotcher yn chwilio i ergydio, mae'n gosod i allan i'r asgell at Wilson. Wilson yn croesi at y postyn pella, Fawcett, mae'n taro'r bar! Y croesiad gan Wilson, wel y gosan i wedi dod at gol yn y 10 munud agoriadol. Braf gweld Jack Wilson nôl yn tîm Hwlffordd. Nash biwn at trad Amis, ond y camgymeriad gan Amis, a mae gan Fawcett, Fawcett a Jack Wilson. Wilson ar ei drod chwith! Ergyd dda yn cael ei harbed yn dda hefyd gan John Rushton yn y gol. Fawcett y bas yn berffaith i lwybr Jack Wilson. A ergyd trod chwith yn un isiel. Shepherd. Mae gan Scotcher, cyfle i groesi. Mewn at Wilson ar ôl beniad at Fawcett. Fawcett yn troi a fydde gath ei dynnu nadd o wir. Ond cyfle da i Hwlffordd i fynd ar y blaen. Reit ar ddiwedd yr hanner. Amis, Buckley ar ôl beniad! A mae'n dod oddi ar Dan Summerfield ar y linell. Mae Fflint yn galw am gic o'r smotin am lawio. Ond y gic gornel yn cael ei chrymanu mewn. As a Dan Summerfield yn y fan ar lle. A'r Bale yn adlamu'n garedig i ddwylo. Wojciech Gaida. Camgymeriad gan Corey Shepherd a'r Bale gan Buckley. Buckley Amis yn y canol. Mewn at Amis, geith e ail gyfle na neith mae'r arbediad gan Wojciech Gaida fydd hi'n gic gornel. 12 munud yn weddill ar ddôl y bont. Gic gornel gan Sam Hart at y postyn pella, mae'n cael ei ffenio nôl. A chyfle fan hyn, Alex Jones, o mae'n cael ei chlirio rywffordd rywsut gan yr adar gleision. Alex Jones y tro hwn i ergyd isiel a'r amddiffynwyr yn sefyll i tir. Ni wedi chwarae 2 o'r 3 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Y Bale gan Jake Hampson i'r Fflint. Os yna ddiweddglo dramatig, y peniad, a mae Gaida! A'i fraich hir yn helpu'r Bale dros y traws. Dwi'n meddwl bod wedi dod oddi ar Josh Amis yn wreiddiol, ond arbediad dewr gan y gôl geidwad i gadw llechen lan i Hwlffordd. Na, oedd hi'n gêm anodd iawn i ni fel tîm ar ôl colli yn erbyn y Drynawi a'r gêm diwetha. Dython ni nôl fel tîm a cael y pwynt pwysig a llechen lan. Mae fe'n anfodol i ni fel defence, so mae'n bwysig iawn i ni gael hwnna. Da iawn i'r tîm am gael y pwynt. I probably think that a fair result on reflection. However, the way that the last sort of 15-20 minutes sort of worked out, I thought we were gaining some advantage. I thought it was going to be us that had some of the half chances and scrappy chances, and if one of them goes in, we probably feel that we've edged a 1-0 hard-fought victory. But the way that the game panned out, I don't think anyone could have any real claims to have won the game today, and draws probably a fair result. You know, we're on the back of 2 backlashes, and it was important today. You know, we trained Thursday night, worked on quite a few things to try and nullify, and worked for a clean sheet, to be fair. So it's really rewarding on the back of, you know, really 2 poor performances.